Carnival ngumnyadala wokubuyisa isintu, yokubuyisa indlela yezinto ezenziwa ngayo kwaXhosa ukuze nabantwana bakhule bezazi. Namhlanje sine-session ezimbini. Eyokuqala isemina ingenela eholweni, iqale ngo-8 izawuphela ngensimbi yeshumi. Ekwesibini sizoqhubeka ngaphandle apho kuzoba khona izithethi nemvume eziphambili. Imvume esize nayo ke eyona iphambili kuzo zonke nguRingo Madlingozi. Siye sakwazi kodwa ukuhlanganisa kwade kwacaca okwangoku yonke into isahamba ngomumo as planned. Into zakuthi ikhwelo lityala yeyele ukumkani uZolonke uyanimema nize kuXhosa Carnival namhlanje.